Jadi Allah yang menjadikan kamu, Allah yang menjadikan karajo kamu. Sehingga karajo awak ku Allah nama buat itu mangkofi'i de Allah yang karajiah de awak tubuh nang kasa af'al de Allah tu dalam kaji zat pada Allah, rahasio pada kita, sifat pada Allah, nyawa pada kita, asma pada Allah, tubuh nan alui pada kita, af'al pada Allah, tubuh nan kasa pada kita. Ku nang karajo Allah Ta'ala tubuh nan kasa. Sehingga waktu Nabi Muhammad melempar apa nang kecil Allah, wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha ramah. Tidak melempar engkau seketika engkau melempar, tetapi Allah yang melempar. Zahiriahnya lah jalih nabinya, lah jalih tangan nabi itu mengado bakat tu Allah Ta'ala. Ndak engkau na mengado do Muhammad, Allah na mengado. Iku meyakini dalil tauhid dan tasawuf dalam Quran digali. Sajalih tu nabi mengado, Allah mengecek wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha ramah. Tidak melempar engkau seketika engkau melempar, tetapi Allah yang melempar. Sajaleh-jaleh tu nabi na manggadoan indak kecek Allah dah. Allah na manggadoan. Di situ mangko yakin awak kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sendirinya. Lenyap sipai aku nyato sipai Allah, pada umpilahi baka umbilahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Tangkah tuak jo Allah ko. Insya Allah mudah-mudahan di maju duduk kita tagak ndak tasundak berjalan ndak tapampeh. Di siku perlu kita hati-hati jangan sampai kita syirik. Aiko de Allah dakik jo Tuhan jo sumayang berganti. Aku nak muah ko. Ko lah kanai ko. Lah mengaku juo satariah tapi sasek dan dipabuek dahulu sawalum batarikat lai sumayang, kini lah masuk tarikat baganti sumayang. Kok kaman pagantian sumayang ya anda usah jawab tarikat nantalala aja lah bahu. Itu nyosa tau hakikat ko bukan balawan jo syariat. Ko dapik hakikat ko mampakuai syariat. Sabok kalau baduhi kuliah puisi durian ke sesuai tak licin kuliah kadondong aisie kadondong beda kesamo janya jan balawan syariat jo hakikat bak di luar itu puluh lah nampunya isi. Kalau nampak kulit pisang berarti isi pisang, nampak kulit rambutan isi rambutan. Jadi mantap bana hakikat dan makrifat dan syariat tambah dikokohan. Tambah dikokohan syariat, tambah kuat kita bersyariat. Itu tidak membatalkan syariat dah. Kalau membatalkan syariat tunan lupa kacang di kulit, berarti kalimah syahadah nya asyhadu la ilaha illallah janya na wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tak ada dah. Sedangkan syarat Islam bukan satu kalimah syahadat tapi dua kalimah syahadat. Kalau nan jo Allah awak indak nasumayang ko jo Allah jenya lai mangok jo kate ka bawah la jo Allah ko sadang duduk ko kalau ndak Allah do ala lalu sadu ko maka ndak do ko leka mun ndak do rohenyo seorang punya cik Allah jaga ko termasuk juga nama ngecek ko bagi ndak do roh ke ko kan yo nak kalau ndak jo Allah lapu dua ka sadua kita ba waktu sumayang jo awak duit baganti sumayang tu mati awak tibo waktu sumayang be ko duit lo balia iyo takatun lai duit tagwih ya lah ba kali baganti mango sajak mulai lahir alu pernah baganti lai lalu ke awak lai mango ja jago balik lai mango ja selagi kata kebuah hendak berganti dan wujud keberadaan Allah tu nan jawab tetap ada. Ikulah nak kita resekkan di dalam diri wak ba'am marasun dakik dengan Allah Subhanahu Wa Taala tu. Anda dona lagi-lagi leh. Sehingga Allah tu mengecek dalam hadis kudusi, berfikir sesaat tentang Allah lebih baik daripada beribadah 1000 tahun.
1000 tahun bayi badai tapi sumayang orang sumayang awak. Anca di manuhana arasuan gerakan diri itu keluar ke dalam rasuan kita dengan Allah Ta'ala, lanyap kita dalam pandangan rasukan kita dengan Allah. Itu tua 1000 tahun kecil Allah dalam hadis kudusi. Jadi dawak mengaji ku takatun jan batambah ranggang kita jo Allah batambah dake nan dunia aku kita adoi memang ikulah nang kecil Allah. Banyak orang ni ndak moh mengaji buya, banyak orang ni ndak moh sumbayang, banyak orang kerengkang encak mama ko rencak mana pi janji Tuhan Allah Ta'ala mengecek dalam Quran, la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain, sungguh aku penuhi neraka jahanam isinya jin dan manusia. Allah berjanji dalam Quran mengecekkan neraka jahanam tu panuah. Kalau ndak banyak orang kerengkang di dunia kini nangka memenuhi neraka tu sia. Sia nak memenuhi. Allah lah berjanji dalam Quran mengecekkan neraka jahanam panuah. Kok saulah jo orang banyak jo mengaji nangka manusia awak tentu awak kesudahan lain lah. Jadi kok banyak orang karengkang tempang memang itu janji Allah Ta'ala nangka dia siang nede Allah untuk memenuhi neraka tu. Wancaknya ndak banyak nasaingan awak besok lah. Kok taat juga sadua lah wak taman-taman nong asawak jangan taimbau dek tuan Allah kuasa ni lagi banyak kaman cukuyan ama suak aja pi dia banyak orang kerengkang lah tinggal senek layawan dak ya taimbau dah dicali orang kerengkang banyak je baru galak-galak je lai dicali ulang pia panuah cali kawan banyak je baru nak bajudi awak galak-galak aja nya. Tapi kok banyak orang nak taat kiroe lapang je lah cali orang lah tak aja lidat dia nak kena bau kau aja itu kan sudah aneh. Kalau saingan awak lah banyak tapi dia orang kerengkang lah banyak awak santainya kiro lah padek neraka tu awak nak jotain bau dah kan sudah aneh kemana payah kan sarugo mau awak nak jotain bau dah mah tiba nancak je nya. Oh kira banyak orang pai ke surau mengaji rancak pula. Bama ko rancak sebab pembagian awak seorang-seorang ndak kado lo ka dia biak dek kawan dalam sarugo tu dah. Bara orang bidadari dah awak sabanyak tu je nya walaupun banyak orang masuk sarugo. Nan jalehna seorang 70 orang paling kurang. Tu paling kurang tu Ustaz. Tak paling banyak gitu tu. Adek karena orang kapie laki-laki yang masuk neraka abaka bidadari itu lai adio porlolah kada ke awak na masuk sarugo tu na suami ko na laki-laki na masuk neraka ko dulu bidadari 70 awaka yo do porlo jadi orang laki-laki ko nanti na masuk sarugo ko yo do gagampe ibu atau 5 ibu seorang lah orang rumah di dalam sarugo tu lah. Ya seburang banyak ke masuk neraka daripada masuk sarugo. Sementara Allah bocaliak di dalam kitab telah menulihan mulai lahir laki-laki kuah bahasnya 70 bidadari baik Islam maupun kafir tak dihitung tu. Hanya mandaro banyak wae nak masuk neraka. Apa kamu nganggur jualan lain-lain kau? Ndak ada cerita di sarugo tu. Memanglah tasyang untuk ahli sarugo itu. Jadi awak ndak ada banyak kita-kita ko jo bayo-yo jo gitu kan. Gitu. Jadi itu apanya? Jadi fikirkan keadaan kini. Sebanyak ko rumah liam mana awak ko aku pemikiran kini. Ndak pemikiran kini yang dipikir pemikiran tu pemikiran sarugo. Itu anda ada pacumbuan bagai ndak ada segala macam sabok sarugo tu sanang je nya. Ibu taman nuang bah ko taman nuang lawak
Nai jenta manuang pulo. Nan ibu-ibu ko kebahagiaan kalau dia siang pulo de Allah Ta'ala. Kolai masuk sarugo ranca indak kalah lo dari bidadari itu dah. Mudo nak muah tua-tua dah. Nyo mudo taruih je. Inyo sebagai ratu nanti ibaratkan istana inyo ratu. Kiwe suami nak masuk do inyo taatnya. Yo bajodoh lah kada ke orang nak masuk. Sama taat keduanya yo dipajodoh melihat di sarugo de Allah Ta'ala. Itu tu ya tu. Jadi ijan bertanya lo kamu bidadara bagai ndak ada dah. Nyo nanado basobok bidadari tu dalam Quran tu, dalam surah Ad-Dukhan, wa zawwajnakum bihurin in, kami nikahkan kamu dengan para bidadari. Allah tu bandana mangecek awak naik ndak minta nikah, tapi Allah Ta'ala nak menikah ni pangan awak ndak ada Tuhan je, ndaklah kecek Tuhan nan aku tetap ada nikahan je sebab mu itu ndak do cerita. Jadi dia awak kini nak para lu itu nanti pikir-pikiran kini kau dah. Nak para lu itu nanti hayal-hayalkan dah. Nam para lu de kita kini samaso iduit dia teh dunia kuawak baru kita maresek dan marasukan nanjo Allah Ta'ala. Itu je tu. Beko nang kece Allah sarahan kada ke Allah tu. Kok kasarugo kok kanarako tu bukan urusan kita. Itu urusan Allah kan yona. Ibadah kini kasanang awak kasuli itu bukan urusan awak. Nan tujuan kita daripada tarikat adalah Allah, ndak ada lain daripada itu deh. Kok kadihinone de Allah, kok kadimuliane de Allah, bukan urusan kita, tapi itu urusan Allah. Kok kadicampaan kasarugo, kok kadilemparkan ke neraka, itu terserah Allah. Nan jaleh dewa kini apa tarikat artinya berjalan-jalan kama ka Allah. Tu mana aja dewa. Tapi mencari tuan bidadari tak kata di para lujuo mana-mana semangai awak kata. Iyo mana-mana semangai awak. Sedang dete duya ko jo takah tu jo sama sowe bujang anda baana mencari ko dah biasa aja nya. Ada pede rumah bertambah semangat bau sawo kan menambah semangat. Ada nana pelo anak cie dua abah tambah jo amuh salego macai menambah sugesti awak makarajo. Jadi cerita itu tu yo bamangko dibaca karena memang dia siang ne di Allah Ta'ala tu mangko dibaca. Tapi itukah tujuan kita beribadah? Indah. Tujuan kita cie banaya Allah. Dah do lain itu dah. Ikhlas yang paling hakiki ko. Kalau ndak ada dipulangkan langsung kepada Allah dah, diragukan keikhlasan seseorang manusia. Jadi ikhlas ko dari Allah kepada Allah, dengan Allah kena ikhlas. Jadi kita baca secara syariat. Suatu contoh surah Ar-Rahman, dibaca lo surah Al-Waqi'ah, diperbanyak membaca ayat 1000 dinar. Iko namanya syariat, niatkan karena Allah. Baca tarawih patang kami malam Jumat kita baca Yasin, tapi jangan Yasin cie yo sampai sudah eko ya dulu ramah mangga awak indak satiap patang kami yang baca Yasin tu buya satiap hari ko yo membaca Yasin kecewa ko yo iro ditanya kada ke kyo Yasin tu mana jadi dibacanya Yasin je sudah kan ko Yasin ko sampai selesai. Atu syariatnya baca tu karena kita lahir batin bak di luar bak di dalam baca tu. Tapi sebanyak kalimah nan awak baca ia diikrarkan dek lidah, ditasdikkan di dalam hati. Satu dek di dalam ko.
wabil khusus nan talabiyah bana membaca kalimah la ilaha illallah, la tubuh ilaha sumangai ila tubuh nan aluih Allahu sifat Tuhan sifat badhi dati zat iyo dari dalam ne satu la ilaha illallah. Yoi duit masin tu ne di dalam mangko tadanga speker keluar. Amo speker jo na kedidanga masin da duit. Na muara. Duit masin itu dulu. Sabo speker tu mangko bauni de kano masin duit masin itu. Jadi sumbayang nawa na muara Allahu Akbar iko jo na kedidanga na muara. Kana dulu dari dalam innalilahkan dulu sebelum awak diinalilahkan di orang matian awak dulu. Lahwe membaca beko madokkan diri kepada zat yang punya diri amulailah leh. Dari dalam sampai keluar pulang lo kengkin balik datang dari Allah kembali ke Allah. Buhuan diri awak timbul di situ. Badialo antara Muhammad dengan Allah. Tajali sifat Allah di Muhammad tadi badialo bamunajat baduo tolong buhuan di situ. Buhuan dalam kaji dalam pangana awak aju itulah di bawah sembayang. Dua awak takah tujuh. Itu caranya mendaki diri awak jan jauh-jauh Allah ko jawab. Ko doh lo tadanga dan bojan sampai lo tadanga cuaca tu. Awak sumayang buya iyo bana banihen Tuhan ko di muko Tuhan kasudahnya orang lain ma Tuhannya leh sebolah di muko ta'ah tu di belakang dah do Tuhan tu leh ni Tuhan cieknya kini di muko atu jan kalau ditampian Tuhan di muko berarti Tuhan ko menjadi alam. Sedangkan Tuhan ko kiamu ta'ala binafsih berdiri dengan sendirinya ndak bakanda kepada tampe allazi ayanal aina la yukalu annahu aina. Dia sudah ada sebelum tempat ada, jangan ditanya dia berada di mana. Dan alam ko ada muhat ndak ada sama tomato yang wujud muhat tu zat Allah subhanahu wa ta'ala. Ajan di alaman jan batampean itu amaliyah pendorong bacolah la ilaha illallah gak 100 kali Allah Allah buat lo 100 hu Allah buat lo 100 paling kurang 3 tu la ilaha illallah zikir jahri Allah Allah zikir siri hu Allah zikir mansuri kuinda adona kadikatuan di dalamnya bernama zikir qalbi. Kalau zikir qalbi urufnya ndak ada. Kalau bauruh tuan luntulai pulanglah dewa aku kaji satariyah kok dibawakan ke Naksabandiyah jatuh kepada ukuf tu mangko itu kecekmu. Kalau orang nak sabandi kalau nak tahu bahasa Satariyah salah deh. Orang Satariyah kalau nak tahu bahasa Naksabandiyah salah lo deh. Piko satu kedua-dua ko sal yang manguan. Cie Sarawa bara orang memakai kaki sawa ko cie to dua. Kok cie jadi buat kaki ba? Mangko salamai Sarawak walaupun cie nak kaki do jadi awak takah tu lo salamai awak caw mengaji ko nak mu aja cie pendukung ko ridu supaya salamai khalifah nan pertama Abu Bakar khalifah Rasidin nan terakhir Ali kalau dapat Abu Bakar jo Ali gua insyaallah tulah awak kia mulai bakal sudahan dah atun jadi itu kaji di bawah kasih nana siko jatuhnya. Jadi di awak ibu bapak sekalian amako ditambah na lain
La ilaha illallah tu kalimah nan tidak sirik, mengasuhkan Allah dengan kalimah la ilaha illallah. Berarti kalau ndak Allah ndak Tuhan dah. Nan Tuhan Allah mana aja nya. Ajan lega di mulut je. Memang bakatuati la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu satu tu ambil tu la nama ikut je dah la nah itu je dah duduan diri tu la ilaha illallah. Jadi la tu itu la ilaha illallah. Memang mulut kau mengecek pinan di dalam tu bangunan tu membaca la ilaha illallah. Sehingga antara lidah jona di luar di dalam tun itu deh connect nyambung. Sinan mengko pangana anda dokan lain sebonyo lah nyambung. Tapi kalau ndak sambung di luar jo di dalam, di sinan mengko pangana malewa ndak sesuai jo lidah kanu ndak bersambung. Karajo lidah lain pulo, karajo pangana lain pulo, urang ku ndak menyambung. Tapi kalau disambungkan antara lidah dengan pemikiran, insya Allah inyo sesuai. Pangana ndak malewa, inyo lah menyambung. Allah. Itu dia sang ini tapi boneh daripada banyak ampuh. Nah, itu tu bamangku Allah dia gua dia Allah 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 karena nunda doh na dinapian dalam Allah kara la ilaha illallah mangku ado geliang juang gua kan doh na dinapian manggeliang tando indak manggua tando iyo tu mangko mangeliang manggua. Tapi kalau Allah yo nan dinapian dak ada orang Allah mana aja nya sangene Allah yo nak boleh mangeliang-geliang dah. Nan Tuhan nak kabatukar daripada Allah dah. Takah tu mananya Allah. Iyo mana dari dalam Allah diri tu tu nak sampai. Dia harus jale-jale kini kui bibu bapak sabuk umur awak tambah lama indak bertambah muda lah bertambah tua ndak muana salamu kau baca la ilaha illallah kini nak takah tunah colong jagoan dulu pakai diri itu dulu anyatuan di diri itu kalimah tu tajali kalam tu namanya buye apa coba Allah takah tu juga Allah cik keluar cik ke dalam atuna zikir mansuri ratu jo tigo tu jo lah salamai awak tapi cara takatun jan lega di kulit ya tak tak suisi dah bo jale-jalehnya kalau kulit duyan tak ada morah baru ambu isi duyannya jan lega di kulit je mau ke dalam bahisi kalimah tu ni Allah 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 atwa dah do indah dah dak do mangeliang dah nan dinapikan dak do dah sama tu Allahnya tu na zikir sir atau rasio wallahu sirri wa ana sirruhu Allah rasio aku rasionya Allah. Jadi kalau narasio Allah ku awak narasio awak ku Allah jadi antara Allah dengan awak ku rasio marasioan tu mangku Allah tu awak benar je nak tahunya orang lain nak tahu dah sebab apa rasio rasio Allah tu dia awak letak narasio awak ku dia Allah letak. Jadi kalau nak tahu awak dia rasio awak berarti lah salahan doa awak. Orang tukang doa mana tak tahu. Awak kalau ada mempunyai diri, kau disabui orang awak indak tahu diri. Bagi awak
Atau apa? Lah satu ko wa dikecek ni orang tak tahu dek diri. Arti senang tiawa lah satu ko tak tahu dek diri. Lepas nah orang mengecek tak kata kati tak tahu diri ko. Lepas nah lain nak berarti awak ku ada diri. Mangko talabuh kato-kato nan takatun berarti awak ada diri. Anan diri nan ado ko jadi padian bak kecek diri iyo juawak diri ko. Sabok nan sabana diri ko ibaratkan caramin nalicin. Semakin hebat kita basuh camin ko tadi, semakin tarang nampak bayang-bayang dalam camin ko. Jua membasuh camin ko jo kalimah la ilaha illallah, jo kalimah Allah Allah, jo kalimah hu Allah. Kalau lah bakile camin ku abika bui senggo jaleh lah bayang-bayang dalam camin tun. Mangko dape dewa hakikat tabuak maripai taruih kepada zat Allah. Kita harus tibu kepada Allah kalau nak nasah sembahyang dah. Alah. Ne baalo cawe jo Allah. Mantaro Allah tu nak berupu nak bertampan. Awak tibu ke Allah ko ne kayo dah. Nak paralu na itu na dipikiran na dah. Nam paralu dah wak kini ke itunya. Dibuat angok kata ke bawah. Ajo siawak mangok tu kaji dulunya. Dicaliak dah wak asiana punya besar. Mandanga awak siana punya sama. Mangece awak siana punya kalam. Tangkah tu cara mempajina Alahnya tu seluruh dewa Allah Ta'ala nak punya mana punya awak. Ya dah. Kan ada orang nak. Kalau tidak ada dah, berarti ini dipakai kau punya siapa? Punya awak, punya Allah. Lah jadi awak punya Allahnya bal. Maka nak tahu awak dia Allah, sedangkan punya tahu awak. Apa cara gue menyalang punya itu kalau nak tahu awak juga punya Yo punya Allah. Kudarai saya nak punya. Hayat saya nak punya. Kini le doh dia awak kudarai kau. Alai apunyo le tahu awak orang nak punya. Tu lebih tahu ne dulu. Kalau nak baca gue mah biar punya kau kalau nak tahu kepada orang nak punya. Jadi cara we takah tanya kalau dipakai punya orang pasti tahu awak sia nak punya. Sabawak badialuk jo sia nak punya tu dulu mako dapat punya kau. Itu cerita jadi itu. Jadi kesimpulannya awak jo Tuhan kau jangan dipajarak, jangan jauh. Awak marasuan tu yo dake jo Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tunya tu. Tu perhatilah. Kalau de awak ayolah amalkan itu. Kalau di tarikat zaman ada puluh la ilaha illallah ku banyak dibaca. Takatul rasul ada lo di Naksabandi ada zikirnya ismu zat ada jonyo langsungkan cek lai tingkatan namanya basulwa ya sinan lo rasul mangko katu tibo baputuhin awak jo manusia banyak ko dulu memang awak jo Allah jenya ada namanya riadah ada namanya mujahadah yo dilatih diri dulu basungguh-sungguh dalam latihan kau kadang-kadang di psikolog aku capek sampai kan itu tapi sekedar itu jelah kita melatihan tak di rumah awak tak latihan sedang berjalan pun awak bisa melatihan kini pun sedang duduk bisa juga melatihan itu saja tu. Jadi kalau dendang dan ibarat-ibarat lah banyak disabuikan di dalam batang tarikat ibarat-ibarat ba'a kita marasuan dake dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab kita di atas dunia ko baka hendak kaba pulang kepada Allah ko
kalau memang indak tahu de Allah dari kini, nak mau tahu lo Allah tu besok kawak. Kalau lah cuek jo Allah tu kawak besok, kama kita kabaran tuang leh. Sementara na dipanggaan takah di dunia aku nak basobok besok dah. Berarti oto gele basubode kemai. Kok nak basobok nak kuat doh lo dibuat ede Tuhan nanti tapi nak takah kau bantu oto mu basora. Kan ya dah. Keboto kau pakai minyak, pakai bensin gai. Akan malu minyak kadi Bali di hari kiamat itu besok. Tapi kalau Allah mengizinkan, wallahu alam bisawab, lebih ancak daripada ikut. Ikut tu kau sabana-bana dek kena untuk bertambah capek jawab daripada berjalan ke jaga. Kau dibuat de Allah Taala bisa wak kau juangin kena guna tu kau. Tak kena ke padang dia usoi dia angin timbul di padang. Kena tu dah wak. Kau itu dibuat de Allah Taala dalam sarga guna tu kau dak ada. Jadi nan aratu di dunia kau kalau lai pandai awak membawa mengaji, insya Allah kau macam tu di bawah nda di bawah tu menjadi saksi nanti dari kiamat kau. Wasuinyo lah di bawah dewa untuk mengaji. Yo mace awak nan di bawah pai mengaji menjadi saksi dari kiamat nanti. Talakuang menjadi saksi, baju menjadi saksi, tarompa menjadi saksi. Pokoknya apa nan dibawa dawak pai mengaji iko menjadi saksi keseluruhannya di hari kiamat. Di baju gayo patanggai baulah pai mengaji supaya gak gadang saksi sagene. Iko kadang-kadang pai mengaji mana baju nalah tengah 6 tahun tun itu nan dibawa atibo beko pai bagale ancalia organ tunggal adoh jo baju nan tanduk nan biaya 2 juta 500 tun aba pakai itu aku itu menjadi saksi nanti kadake nindak rancak abih amalia hawa deh. Jadi ko balik talakuang awak man talakuang anca-anca itu di bawah mengaji. Api ko babadak janta bata-bata bana batanyolo yang ko mangana muai kini ko je kan babadak jola tapi beko memarasianya just setengah jam lo mangko kabih kan adoh lo yang ko lalati mama suah mungku ndak yo bi tu yo ndak bi mo ampe lampi pertama ko modele lampi nang kedua ko lo modele lah nang kampe mangko badae aku takatun yo sampai baku ku ayam jantan pagi di sinan mangko barasiah mungku tu bisa doa tu jantu biasa ya tu awak orang Islam ko indak berias awak perempuan ko do ndak lo namuah dah samo lo jo laki-laki nyo aru ya doh lo bagin cu ko lo tapi manona biasa manona indak do bagi gi anda usah jo pakai mamang ko na usah payah bagin cu ko kalau nak bagi gi di kaluanu jo ngencu dia doang ka bibiak di horohe bibi itu ka dalam sebo gigi panahan ndak do lai jadi payah deh nyokan bagin cu ko anca kan itu kalau anu jongen cu ditakanan bibia ditahan ada gigi di dalam di sini mangko laki gencu ko satio dia doan lepeh tahu yo los jo poko ka dalam bibia ko yo karena gigi panahane ndak do itu jadi yang mungkin ajan bakal lebihan di dunia ko awak ada berias silakan kalau perempuan tapi yang ndak mulia berlebih-lebihan tapi kalau ndak berias doh ndak lo perempuan doh memang perempuan tu zuyina linasi ubus sawati minan nisa'i wal banina wal kanatilul mukantarati minaz zabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal zalika matul hayatid dunya wallahu inau usnul ma'ab. Memanglah pemakaian
tak jadi masalah. Alah, tapi sekedar saja menurut sah-sah di dalam Islam. Itu. Jadi itulah sebagai ulasan tentang manakah yang paham cara batuhan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan cik lai ibu-ibu bapa-bapa sekalian, kita disiko sembahyang Idul Adha hari Minggu. Berarti kini kami Jumaat satu minggu, jan minggu gak 3 kali lo tiba di siko. Kau dari minggu mana aja nya cukui lo gak 3 kali minggu ndak je sembahyang dah itu minggu dah. Minggu besok. Itu Idul Adha di siko. Jadi mana nak kamari sembahyang bersama-sama lah wak di siko. Nyo macam-macam kini ko pasir ko hari sanayan ada pula orang sembahyang. Ni ndak ada satu sembahyang. Ada pula. Nanai satu ada pula. Kembali kepada diri awak, nampak kok sembahyang. Kan yo nak dia teh duyanan salaweh ko nang kasalai orang sadoe nak kado bagai. Tapi nampak kok karajuan syariat tun. Kayo na santianglah Nabi Muhammadnya. Abu Jahal nak tajare dah. Kan yo nak. Memang itu gunue. Kalau nak karengkang Abu Jahal kau nak tasabui kesabaran Nabi dah. Jadi tanda Nabi itu istimewa. Dia siang dia Allah Ta'ala orang nak karengkang pada Abu Jahal, ayah bodoh. Abu Jahal tu kan ayah dia tu. Anak awak dilawan. Itu tu. Jadi awak jangan batangka-tangka pakaro bulan go. Oi ko nambah tu. Alu bisa kita mengecek batu panah bulan tu datang ke rumah awak. Mengecek waden kuali panah. We kan datang langit tu je sampai gini je. Kayo nak mana ngecek batu? Kuado na mengecek waden na batu. Aku yo na batunya apa tanda we batu tu. Tu saboi. Cubalah. Lai panah bulan bermain kau mah lai panah we basuo amatan do itu. Jadi kesudahan sangketo nak kunjung selesai. Akini ba keyakinan awak tanamkan di sinan jan batingkah antara sesamua awak. Abi ko ndak tatahan dolo ke ibu bapa. Samulai puaso baga dua. Pahalo puaso alun tentu diterima adoso lababwe dahulu doso batangka mua nak basa puang ke kesomah ni selba baso tu. Waden kalau dulu jo puasonya nak baganti bamak gaden. Waden tak katu lo mak kalau ke tu baganti de bamak gaje. Abagati. Anyo puaso je tapi nak bakal sapuan de teu mah tu. Ibadah lun tentu diterima dosa lah babue. Jadi jadi pabodoh. Dia mau disabui dia orang, buya. Ambo sumayang hari sanayannya buya. Dialah nabar. Ko hari sanayan atau bilon anjale angku tetap saudara ambo. Tetap di bawah payung kalimah la ilaha illallah. Kalau itu keyakinan silakan. Kan selesai satu urusan. Aleh. Ambo kalau dia ambo ni tidak sesuai doang ugang memperetoan awak. Di sini ni jauh. Ya cok nak teranggar ambo tu. Asalah kapuaso abatanga. Lang kecil seorang iko, nak kecil seorang iko. Maka yakinan awak karajuan. Sebab undang-undangnya amal awak Allah Ta'ala nama itu yang nak urang dah. Ambo dulu panahkan sabui de orang dulu galamo tuangku maju sama so di musaji empeling kuang dulu deh siap buya jali sarana yo tuangku maju tu mah di sabui ne de jamaah kambo ya buya di sabui ne ku maju
caklah majunya daripada mundur je. Lagi ke sarugo, dia lain yang mundur, ambo maju je mo. Selesai itu kan. Dah ada banyak-banyak cerita. Dah ada guna dah. Orang pacakak batangka orang ni nak berilmu. Kalau orang berilmu cakap kau nak doh dah. Undang-undang agak puak nak membuang lama, cadiak nak membuang kawan. Salah saya sadoi. Sedang datuk perpatian na sabatang jala jaleh menyampaikan kepada ke awak. Nado nak kusui kau tidak selesai nado kawah ni nak kejadian. Kai tu kelebihan ni baiat mako pakai sikit awak. Ado sikit jarang, ado sikit rapek. Ai sia tu kusui nado nak selesai kawah nado nak kejadian. Ai tu mana murah kini kau menyelesaikan tangka daripada membuat tangka. Lebih payah menyelesaikan sudah batang. Akan ada payah tu nak dikaja. Caklah nak senangnya. Ditunya. Jadi awak baik di mana saja. Awak nak sumayang hari Korea. Awak sumayangnya hari Sanayan. Satulah. Nak jadi masalah. Tu aduh lo orang awak ada bertingkah je orang uya ada wain dak bandalah. Deko indak je supaya dia awak uya ko sumayang awak beko hari Minggu ko bangi lu Sanayan ka awak. Sumayang awak hari Sanayan ko bangi lu na Minggu aja di podo begang orang ko kadudu ai ndak satu je awak lai. Takah tu lo agalak-galak je nya. Ada lo nak takah tu terserah. Dah babak age dah. Dan awak jangan saling membenci dek karena itu. Pilihan tu biasa je bedanya. Opi ku ado mangecek kini ko nan batu nan itu tu indak tu nak boleh mangecek takah tu. Kalau alam ko alam gaib dak bisa awak memastian ni takah mamakan takah macam li api ko dah. Ko api cie wajar ko bisa dia wai. Iko baga jauh salah satu planet di dunia malu bisa mana tuan nah itu dia tu tak pernah ke basuh jo awak bulan kau dah nampak dari jauh adoh basuh tak kecuali orang pasal aweh tu kebetulan nama orang umah si bulan nama tu yo tu lah tapi kalau nan sabana-bana kau anda doh. Nah. Waktu misalnya itu kan orang sembahyang tu alun lah dah. Kenapa betul? Kalau memang pandai awak alun, nyo ni tak boleh orang tu nya. Nyo lah jali nyo sembahyang. Adalah piye lo puasa kini tu nak boleh nya. Nan dia awak walaupun orang dia awak alun, baik lo puasa. Ya. Tapi yo batu alun. Jangan satu beko semayang orang kini wa satu pi puasa yo lo semayang satu lebih suak. Ada muat tu. Kalau ya memang dia wa alun tahan kan alun terwa. Nyo ni nak bolehnya orang nak semayang kini itu nak boleh puasa. Kalau dia buat tanggal 10 habis suak kau nak do cerita puasa leh. Wala hari tasrik dah itu. Okey ni ada tanggal 11 nyo semayangnya. Puasa lah. Itu pandai ni. Tanggal 2 balik sumayang dayanya posolah tanggal 1 balik tu lupa dia ni nak pokok jan bagat dua sedangkan orang yang tak sumayang tak baca kak dah mangalo ada sumayang tak baca kak orang yang tak sumayang elok juga galak-galaknya tu adalah posianu tu main kowa orang adi tutuhe galak tiok-tiok malam apa tu awak nak sumayang kau batangka kowa main apa galak-galak itu bayanglah tak besok kita macam jilo lihat dia bisa dia bisa lah kecepinya dah setelah semayang dah bisa deh je tahu lo dia semayang isa okay anda duanya baca kak dah kalau baca kak mungkin tak kabar orang tu dilapau dah ba'aman ko tiok malam kami taguihnya tak ada nak do baca kak dia sawainya padahal main tu balawan tu kayo nak ampe sudui tu balawan tu main domino balawan tu main kowa balawan tu pi baca kak ada contoh indah sudah kini kau kalah ada yang kalah kini ya suat tulang lebih jadi hati bolo lihat
Allah itu karajoe ya, lah masalah paham ya, lah kalah pemandangan ya, Allah yelo besok balik. Batu awak bayi badai sampai nak masa puan. Kau perlu dipikiran. Kalau kini perlu dibuka awak pemikiran nasihat. Perlu dibuka. Tak perlu sampi-sampi tu lah. Itu. Mau petang ditanya orang. Ya wai kau bila soyang lagi kau. Ada orang sumayang tak kau baru biar nak arah je. Bama kau nak baru ya. Ambo mangau orang sumayang. Indak nak sumayang tak coba ada boleh coba. Kan dak ambo nak sumayang dah nyonya coba. Abi. Akan ditangkap. Batangkap kau payah awak deh. Ukuran lembek so awak dari jadi kan payah awak tu. Sudah tu pilihan kau kalau lah pecah payah untuk menyatuannya balik. Jadi kini kau itunya kalau tandike atur tu mungkin lagi sanayan tu yakin ambo tu subayang tu. Awal sebenarnya Allah tanggal 10 pandian awaknya samantado dari sanayan abaka leh orang di sinan suenya cakap aja tuah kepada kada leh kada ti boleh supaya lapeh maka dawa leh. Itu carwe wa tetap lapeh hari tanggal 10 ada hari sanayan tu namun mangkada leh. Kayak tu atakah tu cara hukum fikir deh. Dek kan awak supaya orang ko salai juga nak nampak awak sumayang berkuantah. Kalau dulu awak sumayang berko alai lo bunyi adi pada finah tak cari adi mau ko fikir na bisa ya tu kasih nalai. Berarti babuku awak di tanggal 10 amang kada awak sumayang di tanggal 11. Awak yo 10 sumayang nyampe lagi asik kobe. InsyaAllah mudah-mudahan nak ada taguhnya. Alah, itulah dulu kaji. Lah banyak nak disabui. Tinggal dia awak nama makai lai. Nam pokok ndak boleh dia te dunia ko awak. Masalah-salah paham untuk perkara Islam ko. Sebab nan dunia ko ndak mudo gelela tuo. Sama so Nabi yo basobok dulu lah bungkuak takah ko kini lah bagalo Nabi lah muai meninggal abah gati gaek tu mau gati mola di ruang ICU gini ko menunggu mati ya boleh ko gaek ko nyundang-undang sama mati gaek ko kiamai dunia leh sama so Nabi alam pieta cahkan ni akalantai takah ko sama so Nabi tu basobok umur duya ko siako Jibril ko umur duya je mati gaek ko kiamai duya leh sama so Nabi tu di mai kini gaek ko ketiga. Kalau banyak tabung oksigen ini pakai ko. Kalau dia tetong kini gua bila dalam ruang ICU ko menunggu kabar itu bila mati aja boleh ko. Kalau mati atau kemai dunia leh. Kayak itu nak. Jadi kacau-kacau sangene gitu ya aku nak jadi masalah dah. Cak je tu supaya indak lamu na orang nan dulu mati dalam kubur dah. Aku nak jadi kiamai dunia tu lama nak menunggu sampai kini alunya leh baki-baki coba bayangan. Jadi kalau banyak orang karengkang kiamai dunia jadi kaji dan awak baca ko capek lo basobok besok. Kalau lama nama ko kiamai itu lama mako basuo kaji ko sarugo narako ko awak lah tiah mengaji ya pina basuo dah. Jadi ko capek dunia ko kiamai jadi jaleh lo hitam putih mana menjadi agang mana menjadi abu di mana batua di mana indak kan itu